alim ulama, cadiak pandai, taruih ka urang sumando, nan janjuang tinggi, diamba gagah. Iyo. Banyak lai kini, Mak, disabuik jo lah saketek, sajak tapak turun dari janjang, salangkah turun dari bandu, lah dibudiakan labuah nan panjang, lah diidiakan labuah nan golong. Iyo. Labuah panjang liku baliku, labuah pendek pitih maminteh, kudiang ameh batimba jalan, kudiang seni salo manyalo. Iyo. Kok jauah mah basalang dakek, dakek ampia ka tibo, lah tibo cando di siko. Iyo. Barupo dek silang nan bapangka, kok jauah alah disonsong, ampia lah disalami, lah dibawo ka jeruang kadudukan. Bana. Ibaraik baranti lah lapeh payah, umpamo barangah lah kariang paluah. Iyo. Lah kariang paluah di dado, lah tuo paluah di kaniang, rokok sabatang nan lalu, kicek mangicek alah pulo. Iyo. Banyak lai kini, dek karano angin ka baralek lauik, mato lah ampia ka takantuak, anak ka ilang-ilang timbua, pancari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak samo channel Eza Arnedi. Di video sakali ko, kito akan mansajikan mananti lapek atau basaruang tando. Kalau baso sikonyo mungkin batuka cincin. Jan lupo sanak untuak ma-like dan mambagikan kapado yang lain. Mudah-mudahan di video ko ado jo manfaatnyo, atau sakurang-kurangnyo supayo jajak nak jan likuih, supayo barih nak jan ilang. Jan lupo juo untuak man-subscribe dan juga manyalakan lonceng notifikasi, supayo pabilo ado video baru, lansuang masuak ka HP dunsanak. Sakian sajo dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau satiok tando lah manujuakan, Mak. Cawan lah di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kuruak lah di lubang ka kaki, dek karano lah. Dek karano lah bacakak kaki, dengan tangan anak mudo bata. Manasiah kami minum kopi, sarato minum kopi. Maaf, kopi mintak kito dek kami, ateh namo silang bapangka, karajo nan bapokok. Langan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan, indak buliah pintak, walaupun tu lah sampai, Mak. Iyo. Iyo, Mak. Sampai, Mak. Maaf, sepeda, Mak, dek. Kato surang babunyi, kato baduo dipaduo, kato basamo dipabak. Jamaah ado duo tigo, Mak, tadi kato pakai manusia, basurang tangan bantuak tadi, Mak. Indak ganggu itu, Mak. Itu lah manuruik pasanan biaso, Mak. Insyaallah, Mak, pangan. Insyaallah. Ah, itulah, Pak. Jadi, bajanji kito batampai ni. Iyo. Alah, buah panjang, Pak, tadi, Pak. Iyo, nah, kini ko mau kacamata lagi dalam kapan ni? Lepas tu, kita hujan, ya. Iyo. Kalau sampai kaki, tangan, tangan, belum matang. Lantakan di jalan, apa itu, apa? Tapi, misalnya, beranak, nama sedang apa? Tangan dibasuah. Aia diminum, kopi dimakan, itu. Mana? Dan yang buat namanya, Pak, kami dari segi berapa tahun terakhir, Pak, ya. Supaya ibadah agama di kudo, orang rumah. Iya. Asal keluar, misalnya, dulu nak kudo, dulu belakang. Ya. Sampai, Pak? Lah. Jadi lah, Mak, oh, sepeda, Mak, mau ibarat orang mandi kudo, Mak, ya. Iya. Kalau lah tuan yang saya, tentu kudo mimpi lah. Mimpi lah. Anak muda itu, Mak, nak sampai kita di Jom Kasih. Samo-samo kito baco lah, puaso saniat kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baru tu. Yo. Ah, iyolah, Pak. Ah, iyo, Mak. Suah panang maimbau, tatapi kato tatumpah parundiangan. Supayo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, taruih ka urang sumando, nan janjuang tinggi, diamba gagah. Iyo. Banyak lai kini, Mak, disabuik jo lah saketek, sajak tapak turun dari janjang, salangkah turun dari bandu, lah dibudiakan labuah nan panjang, lah diidiakan labuah nan golong. Iyo. Labuah panjang liku baliku, labuah pendek pitih maminteh, kudiang ameh batimba jalan, kudiang seni salo manyalo. Iyo. Kok jauah mah basalang dakek, dakek ampia ka tibo, lah tibo cando di siko. Iyo. Barupo dek silang nan bapangka, kok jauah alah disonsong, ampia lah disalami, lah dibawo ka jeruang kadudukan. Bana. Ibaraik baranti lah lapeh payah, umpamo barangah lah kariang paluah. Iyo. Lah kariang paluah di dado, lah tuo paluah di kaniang, rokok sabatang nan lalu, kicek mangicek alah pulo. Iyo. Banyak lai kini, dek karano angin ka baralek lauik, mato lah ampia ka takantuak, anak ka ilang-ilang timbua, pancarian ka jauah-jauah ampia. Wali sesik sabagai kabuik, di dayuang-dayuang bagai saribu, dari nan jauah ka nan ampia, dari nan barek ka nan ringan, supayo Tuhan nan bansuah. Iyo. Pado takana di ati, tacinto di pikiran, nak ka mambaco buah parundiangan ciek jo duo, sapatah sakulimahnyo. Alah ka bana rundiang dibaco Bapak, sakian bana dulu. Ah, sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, kau kue dah, Mak, mau deh. Kito maingek jo manimbang, wakatu batambah jalan duo, Mak, yo. Elok jan sansui bagai samuik, dayuang-dayuang bak salidi. Baa rupo dek Amak, ado nan takana di ati, takilan di mato, tacito di pikiran. Andak manampuah jalan nan luruih, manyabuik kato nan bana. Kan bantuak tadi, Mak? Bana. Mak, indak dek ambo tantang itu, Mak. Dek tasabuik dek Amak duo tigo tadi, tantu ambo tariak lo katonyo, Mak, mananti Amak sabanta ka baa tadi, Mak? Sampai, Pak. Sampai, Mak. Kok tempo di awal tadi ambo mandatangkan bukan undiang kapado Apak, tapi sungguah pun Apak, sampai sabuik kapado ambo tadi. Iyo. Baru pun dek Apak batariak kato jo baiyo, dilomba kato jo undiang. Bagi dek ambo, Pak, itulah panyalamakan biaso, Pak. Jangan salah nanti, Pak. Berarti itulah, Mak. Jangan salah. Langsung kalau mundur langsung dek. Ulang tu tangkal dek. Kembali parundiangan, Mak. Iyo, parundiangan. Molah talalai wakatu dek abang lah talalai bungo dek kumbang nan mancari muluik sincek bana nan sabuah. Bau tu kini mo, elok-elok wakatu di Padang, suruah ka kampuang jauah juo, ka kampuang jauah juo. Duo kali bana kato surang nan surang, suruah ka ambo juo banyak parundiangan, Mak, ka ma dek, Mak? Sampai, Pak. Sampai, Mak. Tempo di awal tadi ambo mandatangkan parundiangan ka Kapalo Mudo, tapi sudah Kapalo Mudo sampai tasabuik dek Amak tadi. Iyo. Baru pun di Kapalo Mudo, kato baru nan bajawab, undiangan alun bakumbalikan. Iyo. Hanyo lah lai janji saraik nan bapintak, mupakaik kapalo baduo mananti ambo sabanta. Bana. Kok di ambo lah mananti, mo dek elok, Kapalo Mudo lah lo bapaiyokan. Iyo. Sapanjang paiyo nan Kapalo Mudo tu lah dapek kato nan saicik muluik nan sabuah. Bana. Lah buliah, lah buliah di golongan picak, lah buliah di nan salatan, Kapalo Mudo sinan. Iyo. Satantang kato nan ka manjawab, undiang ka bakumbalian, garadak nan ka baagiah, pintak ka balakun, dek Kapalo Mudo tu lo talabiahkan, bagaimana? Bana, Mak. Di ambo satantang tu, nyo lah butuah dicinto lah tibo, Kapalo Mudo, samo dengan yang datang, tibo nan mananti. Kalau baru batang tadi kan awak, jadi Kapalo Mudo lo namo liak pun ayo rancak sangaik, Kapalo Mudo. Alhamdulillah, Mak, eh. Yo. Jadi lah, Mak, kambali parundiangan. Yo. Tempo di awak tadi, Mak, kan yang datang parundiangan tu. Yo. Tapi sungguah pun ambo sipaik bana sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang niniak, tuo mudo, sagalo kito yang hadir di siko. Apo bana lah buah parundiangan dek Amak mo, dek karano kito maingek jo manimbang, wakatu batambah jalan duo, elok nak basansui bagai samuik, badayuang-dayuang bak salidi. Mataan nan jauah ka nan ampia, nan baiak ka nan ingan, supayo karajo nak bansui. Alas karajo nak bansui, dek Amak, namo lalok sakalok bacian mato tapijam mimpi tibo, bagai di lengah nan ilang, bagai di pucuak nan barupo. Ilang bana di mato, di ati takana juo. Apo bana nan ilang bana di mato, di ati takana juo, mun nak manyabuik kato nan bana, nak manampuah jalan nan luruih. Ujuiknyo kapado ambo, tapi sungguah pun ambo sipaik sagalo nan tabaco tadi. Nan baisi lah di dalam, bari di balabeh dalam, cupak nan mangantang dari kanduang adaik pusako. Sasuai jo undang Amak mo ribuik-baribuik asuak dama antaro togok jo palito, sabuik lah sagalo nan bana, Mak, antaro kito jo baduo. Insya Allah balapangan, Mak. Balapangan. Balapangan. Iyo. Iyo, Pak. Iyo, balapangan. Mudo. Iyo, Mak. Baru pun di Kapalo Mudo bisa kato lah baluangkan, lah talalu, lah bakandakkan janjang ka naiak. Iyo. Labuah taluang ambo lalu, janjang takana ambo naiak, lah buliah undiang ka ambo baco. Bana. Ba dek ambo undiang ka dibaco. Tumbuah sacaro nan badangko, di kito duduak di medan nan bagini, di lapiak nan takambang, di adapan mamak dengan niniak, dihadiri sanak jo sudaro. Iyo. Andaknyo kan iyo, tabao nan tarati jo manjadi, gendo jo kena, rupo jo tampan, saraik jo mak dinahnyo. Iyo. Kok satantang tarati jo manjadi, lah mungkin samo-samo ka kito bawa. Iyo. Kok satantang lelo jo kena, rupo jo tampan, atau pun tarati sambah. Bana. Andaknyo kan iyo, taunggangkan lutut nan duo, tajapuakan palo nan satu, tasusun jari nan sapuluah, tangkek tangan, tungkukan sambah, undiang tabacokan, baitu bana andaknyo. Bana. Ba dek ambo dilakukan pintak jo karandak sakali kini. Pihak tantang kapado sambah. Samo-samo dianjuang tinggi, dijunjuang mak makuto, dipangku mak makuto. Kok paralu kito latakkan di peti nan bagewang, dikabek jo kain kuniang, dipakukan ka tonggak duo. Di ma han kutiko di sinan samo-samo ka kito bawa. Iyo. Ba dek ambo, sakadar kato sajo nan basabuik, urang duo panah tu nan bakatangan ka bawah, ka bawah. Sampai, Mak. Alah. Jadilah, Mak. Oke lah, Mak. Tumbuah sarupo-rupo. Tantu ditabuah rukun dengan syarat. Alah tabuah rukun dengan syarat, disusun jari nan 10, diunjamkan lutut nan duo, takuakan kapalo satu, manyambah di nan bawah. Sambah di puhun ka nan patuik. Baa pulo dek Amak, sairing mancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, kampuang paneh, kampuang takurung, di baliak kampuang Sungai Botang. Ujan jo paneh tampek balinduang, suka nak kama diatua. Tantang tarapi samba mungkin samo-samo kito bawa. Ranjang tangan jo takuik kapalo. Dijujuang bagai mangkuto, ditanai bagai gumalo, diatakan di tampek baiak-baiak, baiak di kito nan basamo. Kandak buliah pintak balaku, kan bantuak tu tadi, Mak. Yo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Kok manuruik pasa biaso kan kato dijawab capek, undiang pulang lapeh. Di ambo ado baduo jo batigo, kok bajalan ka nan tuo, bakato ka nan pandai. Baiyo lo ambo dulu, Mak, nanti Mak sabanta baa tu, Mak. Sampai alun, Mak? Sampai, Mak. Jadi, kok satempo di awal tadi, ambo mandatangan undiang ka kapalo budo, tapi sudah kapalo budo sampai ka sana batemu kapalo budo. Iyo. Baru punyo budo batariak bakato babaiyo, di lomba bakato di undiang. Jadi, ambo salah ajo, baso capek ajo. Sakandak ko, dia tak laku, dia belum lawan. Dia salah. Masa ibu mana aja. Ah, kata itu, Mak. Iya. Iya lah. Yo. Lah, semua di dalam, Pak, tu? Semua di dalam, ya. Iya. Kumbali parundiang, Mak. Oh, tadi kato bajanji, kini kato manapi, manapi kato nan tadi. Tadi ambo bajanji parundiang, kini ambo pulang pulo jo parundiang. Yo. Apolah ambo pulang jo parundiang, ambo tu digancah tantang nan lanyah, digancah tantang nan cayia, diulang kato nan tadi. Alah diulang kato nan tadi, namonyo manuruik pasa nan biaso, barundiang di adapan angku niniak mamak, tantu iyo tabuek rukun nan saraik, taratik manjadi lalui kurenah. Yo. A nan disabuik taratik manjadi lalui kurenah, disusun dari nan 10, ditakukan kapalo satu, diunjamkan untuak nan duo, tangkek sambah manyambah di namo sambah, tapurukan nan patuik. Yo. Kau poi dah masih mancak nan sampik, suka batengah nan tidak, kampuang paneh kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan, ujan jo paneh dapek balinduang, suka nak kama ka diadoan. Tantang taratik sambah, dijujuang bagai mangkuto, ditanai bagai gumalo, diatakan di tampek baiak-baiak. Baa pun kini dak mau sadang sekadar kato sajo ka basabuik, undiang sajo ka dikatangah, tujuan kasih sajo ka basampaian. Kan bantuak tu tadi, Mak? Bana. Indak ado apo tantang itu, Mak. Lah manuruik pasan nan biaso, Mak. Kalau lah basabuik lah samo jo bawaannyo, Mak. Lah, bagian kandak, Mak. Bagian kandak, Mak. Ah, capek aja, yo, Jon. Bilo jo, eh. Iya. Nah, isi yang kosong, yang kosong. Belakang lagi. Belakang. Ah, tu dia. Balik. Apo sudah? Ambo, Mak. Yo. Ah, itulah bodoh. Iyo. Kok dietong pihak tantang kapado sambah, inilah dulu, inilah pamaru, lah kito pasetan, tantang kapado sambah, ka saketek. Iyo. Banyak lagi kini pemudo disabuik juga ka saketek, bajalan babuah batik, malenggah babuah tangan, yang kuning iyolah kendi, yang merah iyolah sago, yang baiak budi, yang indah baso. Iyo. Baiak budi karano siriah, indah baso karano rokok. Kok dietong pihak tantang kapado rokok, mungkin kito lah makan rokok sabatang surang, labiah sabatang alah pulo. Iyo. Kok dietong pihak tantang kapado siriah, kok lah basicapek kaki, baingan tangan, dan bulu mata, mangatia siriah ka gagangan, manukuak pinang ka tampuaknyo. Dek untuang takdir Allah, di ayaik pambari tawu, siriah dapek pinang basuo, lalu disusun dalam tampek sarato adaik pamakannyo. Iyo. Karandak di kami siriah nangko, Bro, diliek, dimakan, dimasan, agak sakapua surang, labiah sakapua, elok bana, sado sampai siriah ambo. Iyo. Kok sentiang beko, Bro, mintak dibilai, lamah mintak ditabuah, kok siti tolong jadi katangahan. Sakian dulu, Bro. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baa pun dah, Mak, tadi tantang masalah taratik sambah, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, mati lah jaleh kanai kuburan. Lah bagantian gitu kan. Baa pun kini mah bapucuak bakacambah, gerai bagerai banubi, nak manukuak, nak manambah, panambah parundiangan ciek lai. Apo bana lah parundiangan ciek lai, namuah nan kuriak iyolah kendi, kok nan merah iyolah sago, kok nan baiak iyolah budi, kok nan indah iyolah baso. Baiak budi karano siriah, indah baso karano rokok. Mokok-mokok lah ukok-ukokan kito sabatang surang. Oke, kini mo, dek karano lah bacapek kaki, baingan tangan anak mudo matah, manganti siriah di gagang, mancari pinang di tampuak, eh. Dek untuang takadie lah siriah dapek pinang basuo lalu diakan di tampek, eh, di sisa lalai salambar tu, eh. Ka bantuak tadi, Mak? Bana. Baru pai pintak pinto dek Amak. Siriah kito cabiak, pinang kito gatok, sada kito palik, dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana. Kan bantuak tadi, Mak? Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Itu manuruik pasan biaso, Mak, yo dijawek capek, undiang dipulang dakek. Di ambo ado duo tigo lo, Mak. Mo, ambo tarik lo kato yang pakai lo nanti lo, Mak, sabanta. Baa dek Mak? Sampai, Bang. Sampai, Mak. Tempo di awal tadi ambo malatakkan siriah ka tangah-tangah, siriah talatak bana di laluan. Iyo. Dikandaki kapalo mudo maliek, mamakan, mamasakkan sakapua surang, labiah sakapua elok bana. Bana. Baa ruponyo dek kapalo mudo, kain karih baju nak lah sumua, bajaik balun basudah, ambiak baju sonsong baraik di pintu pasang lah deta. Iyo. Lamak manih alun balulua, paik pun alun baluan, janji istirahat nan bapintak, mupakaik kapalo mudo dulu, mananti ambo sabanta. Bana, Mak. Kan baitu bana. Baa dek ambo sawattu itu kapalo mudo. Asa siriah buliah ka baliak, ka bamakan, ka bamasak, dengan salah kapalo mudo mananti. Gantian tu lo, Mak. Jadi. Ah, apa, Pak? Kau makan siriah, Pak? Yo. Dia tak makan siriah. Ha. Yo. Nah, samo di dalam, Pak. Ah, di dalam dia, eh. Nah, jadi lah, Mak. Kambali ka rundiang. Tadi kato bajanji, kini kato manampek, manampek kato nan tadi. Alah manampek kato nan tadi, tadi ambo bajanji ka rundiang, kini ambo pulang pulo jo ka rundiang. Dek karano alah ambo ingon kiri jo kanan, suok jo kida, dek lah dapek kato samo pakai. Bulek lah bisa digolongan, picak lah bisa dilayangan. Kok ka mudiak lah sarantak gala, kok ka ilia lah sarangkuah dayuang. Sabalun kandak ka diagiah, Mak, sabalun pintak ka dipalakuan, iyo bana, Mak, kato Amak. Ibaraik urang mambali karabau di pakandangan, Mak. Kalau taranak ka ditaranakan, tantu dicaliak pusa-pusa. Ah. Iyo tu bana jo. Ah, Mak. Silakan pulo caliak. Ah, iyo tu dia. Ah, caliak pusa-pusa tu lo. Iyo. Caliak pusa-pusa tu. Iyo. Iyo. Caliak jo. Wali do pusa-pusa tu. Iyo, pusa-pusa, Mak. Bagus sakali tu, Mak. Sakali kalau boleh. Samo aja, Pak. Awak ndak apa-apa. Biaso sampai minum, eh. Sampai minum, eh, ya. Ya, boleh lain. Kalau awak patang di simpang tigo, ndak lamo dari kau datang. Ah, itu ke Bang Mido. Lain, Mak. Lain ke, Bang? Nama dah kasih dia makan apa? Dia kan pegang tadi dua ni. Sini, Mak. Ah. Dia siriah, Bang, eh? Dia siriah, Pak, eh? Ya. Dia siriah, kan? Ya. Ah, kambali ka rundiang, Mak. Yo. Tempo di awal tadi, Mak, kan yo matang rundiang, kan. Tapi sungguah pun ambo sipaik sagalo nan tabaco tadi. Yo. Ambo dek karano lah bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah mangganti siriah di gagang, mancari pinang di tampek, dek untuang ka dialah siriah dapek pinang basuo di tampeknyo. Baa pulo dek ambo sabalun siriah dimasakan, tantu ibaraik urang bali taranak di padang, Mak, eh. Iyo. Bacaliak pusa-pusa. Baa pulo, Mak, lai tasabuik di namo, lai taimbau di gala, Mak. Lai jo sunah siriah pulo, Mak. Di sunah siriah, ya. Iyo. Ah, jadi lah, Mak, dibilak kato nan tadi, diulang kato nan kini. Apo bana lah dibilak kato nan tadi, diulang kato nan kini, namonyo tantang masak siriah. Tu ado tigo parkaro, Mak. Iyolah. Nan partamo, masak di ateh kuniang manyalaro jatuah ka bumi alah, masak juo den nambah. Iyo. Nan kaduo, siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalek, santo dijujuik, dimakan sakapua surang, masak siriah namonyo. Bana. Nan katigo, siriah ndak dicabiak, pinang ndak digatok, sadah ndak dipalek, santo ndak dijujuik, diingau kiri jo kanan, masak jo mupakaik namonyo. Iyo. Kok tambiak di ambo salaciek ka baa tu, Mak? Sampai balum, Dok? Sampai, Mak. Baa ruponyo dek kapalo mato, Berpihak tantang kapado siriah ambo nangko nan talatak di tangah-tangah kini. Iyo. Cukuik badaik bapakaian, ka ateh bapucuak bulek, ka bawah baurek tunggang, di tangah-tangah balingkuang andai jo pusako. Iyo. Baa ruponyo dek kapalo mudo, kok ukuran baliak lah baliak, kok ukuran mamakan lah mamakan. Bana. Baa jo lai kini pihak tantang kapado mamasakkan siriah ambo nangko ado tigo wajan taganduang, eh. Iyo, Mak. Partamo manguniang candonyo siriah, jatuah bulayang suaronyo, jatuah badabuak pinang tuo, basado siriah ambo dinamokan. Iyo. Nan kaduo, diambiak siriah, dipalikkan sadah, sarato alek pamakannyo. Iyo. Lalu dilipek, dikunyah-kunyah, nampak siriah ai pado bibia, bagalanggang mato nan banyak, basuduah bulan jo matoari, makan siriah bana dinamokan. Iyo. Nan katigo, abih adaik karano ilang, luak pusako karano buek, ilang janji batapek ilmu, bakeh kapalo mudo timba baliak, masak jo siriah ambo dinamokan. Iyo. Kok takawan dek kapalo mudo salah kaciak ateh namo siriah ko. Ka baa malah dek ambo, kan baitu bana kapalo mudo. Bana, Mak. Indak dek ambo itu kapalo mudo, baa nan ka masak dek kapalo mudo, jan batarimo bana kapalo mudo. Ah, sampai, Mak? Alah. Jadi lah, Mak. Apo dah, Mak, sabalun siriah dimasakan, baa kato paman ambo, Mak tu masih kan bantuak tadi, Mak. Iyo. Ah, jadi ya, Mak. Baik. Ah, jadi lah, Mak. Iyo. Ibarat kalau dikato masak, ambo lah masak di mupakaik siap, Mak. Masak mupakaik siap, Mak, kalau. Masak, ya. Alhamdulillah. Ah, itulah, kapalo mudo. Iyo, Mak. Kok dietong pihak tantang kapado siriah, mudiaknyo lah bolu, di alamnyo bamaru lah untuak parsiapan tantang kapado siriah nan sakali kini. Iyo. Banyak lai kini, ibarat mangapek indak sakali arek, kapalo mudo, mamancuang indak sakali kutuih, parundiang indak sadang sakali, manambah juo lah parundiang sakali lai. Iyo. Dibaco juo lah agak saketek, mangaji sajak mulo di alif, mambilang sajak mulo di raso, naiak di janjang, turun di tanggo, mulai kato di pangkanyo, di pangkanyo bana indak mulo. Iyo. Ah, bana lah ka pangka kato. Mako takalo maso dahulunyo, patang Kamih malam Jumaik, ari baiak kutiko nan elok, dibaka kumayan putiah, asok mambubuang ka udaro, takabua doa nan siak. Iyo. Lah babao urang sumando jo dunsanak kami. Abih ari babilang ari, abih bulan baganti bulan, abih taun baganti taun, labiah 20 taun cando kini. Iyo, Mak. Lah malahian anak laki-laki jo anak si parampuan. Iyo. Kok dibaco anak laki-laki, limo wajah takanduang, partamo baturun mani, nan kaduo baguntiang ombak, katigo basunaik rasul, kaampek balah kawin, kalimo naiak ka basaran. Iyo. Kok dibaco anak parampuan, muah tigo lo wajah nan takanduang. Iyo. Partamo baturun mani, kaduo batindiak dambuang, katigo balah kawin. Iyo. Kok dicaliak candonyo anak, tasuo bana lah di anak si parampuan. Alang kapalang gadang ati bapak jo mandehnyo, ka ganti ameh jo perak, ka ganti sumbang jo galang, pamenan mato patang jo pagi. Kok ukuran auih lah di agiah aia, kok ukuran lapa lah di agiah nasi, anak batambah gadang juo. Kok ukuran sakolah lah disarahkan ka sakolah, kok ukuran mangaji lah diantaan ka surau. Iyo. Kok dibaco mangaji, mau lah tahu halal jo haram. Kok dibaco sikolah lah tamaik, lah pandai pulo mandata rumah tanggo. Iyo. Jalan tarikaik baibaraik, putuih barimu banang sakah, sadangkan hadih badalia, kunun kato tak bamisa. Iyo. Iyo dimisakan ka urang bagadang kacang. Masonyo ketek di lambau lambui, gadang dipatuik bagiah bajunjuangan. Baa kok bajunjuang bana ndak, eh? Kok manjala beko tangalaman, dapijak dek urang lo, kami juo nan ka rugi. Iyo. Mangko dari itu lah sapakai lah adiak nan sakakak, kamanakan samamak, sarato urang sumando pun sakali. Iyo. Lah dilayangkan pandangan nan jauah, ditukiakkan pandangan lampia, mako tatukiak pandangan ka rumah nangko. Ndak manarimo kamanakan mamak di siko yang banamo sia tadi? Abdal. Abdal. Yang kami patunangnyo kamanakan kami di Mudiak yang banamo Nadia, Nadia Francisca. Kami agiah mak uang kasih sayangnyo sabanyak 25 juta, kagandak buliah pintak balaku, sakian dulu, Mak. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, sabalun kato badijawek, sabalun jawek, Mak. Yo, sasuai apo kato Mak tadi tu. Tantu lakuang ka ditinjau, kalam ka disingkik. Iyolah. Apo iyo lah ado nan namo Abdal di siko kan itu, Mak? Ah. Indak, eh. Ya, insyaallah, Pak, ka lapangan. Ah. Tanyo dia betul, iya, dia betul, betul. Banyak orang tu. Apa orang ni? Betul tu. Lain tu. Ah, lain kan tu. Oh, mali kuciang karuang orang. Eh, siap. Ya. Mau siap, siap tahu, ya. Iya. Maju dia. Apa itu, ni? Pantai itu ada. Ado channel ko. Channel Pasambahan Piaman. Awak live di Facebook. Di Facebook, eh? Ya, nampak di mamak-mamak lain. Iya, iya, iya. Kopi kan di Medan kan? Kopi tu kan? Bara kasih sayang, Pak? 25 juta. Jadi, satu kali limo, Pak. Dua limo. Bisa je, penting aku pakai bentar, ya. Ah, itu. Batambah 15, kan? Hah? Sabuah. Ya, kalau lah. Pulang lah, Lek. Ah, iyo, Mak. Jadi lah, Mak. Iyo, belum, belum. Jadi, takilim tatikan jajak. Ah, undiang sajo kan basabuik tu, Mak. Alah undiang nan basabuik. Eh, Mak, iyo. Bakijuik samo di batu, ah, tu, iyo, Mak, ya. Batua. Ah, iyo, batua. Iyo. Ibu undiang, Mak, tadi. Iyo. Iyo. Iyo, Jo. Jo, Jo. Mano, Jo? Ayo. Tadi siapa? Oh, uang kasih sayangnya limo. Nah, ado nan lain pado tu. Ado nan lain lah. Ah, iyo, Mak. Awak ndak tahu sakali. Ah, iyo, Mak. Kok taicie ka dijapuik, taserak di kamera ko, Mak, ah. Yo. Tadi kan tantang urang kasih sayang dulu. Yo. Ah, urang kasih sayang tu tantu ado lo urang rindu, Mak. Ah, Mak. Rindu. Iyo, iyo, iyo. Itu. Ah. Dah, dah, itu dah perlu dah. Bagi tadi kan berlaku petinju kalau masih gilo tu. Ah, jadi, Mak. Iyo. Ah, tu belum, Dok? Iyo. Isi kadangan, sabab ka lampu namo e. Iyo. Kami lah punya kalau basigi. Sakadar banyak putanya, 25 juta je belum, Dok. Sakadar. Nah, lain ado sesuai, Dok. Oh. Uang japutan, beko ditambah di siko jo panibo. Ah, kan? Panibo. Ah, iyo. Jadi, apo tahu mau panibo nyo mah? Panibo awak kan. Asal kau, asal tahu, ya kan, kalau ada kan pikiran 5 juta tadi aja, tu panibo namanya. Iyo, bisa. Misalnya kan, nan dari sinan mambawa pakuas ciek. Iyo. Ah, beko ambo tambah pipet ciek di siko. Iyo, iyo, iyo. Oke, oke. Iyo, iyo, iyo. Kalau panibo dari awak ka sinan, iyo, dari sinan kami panjapuik namo. Japuik, uang japutan, taserah di sinan bala. Barang ambil. Jadi panjapuik tu barang ambil di bawah. Buliah pisang ke, Teh? Hah? Pisangnya buliah ndak? Ndak, ndak saya tarimo. Nah, tadi ini yang manjapuik tu ada itu. Iyo, uang japuik tu taserah. Kok barang ambil di bawah, kami tarimo. Namo japutan. Ini pulang baliak, ini kan Ah, ini kan pulang baliak. Kok kami tarimo. Kok barang ambil, kami tarimo. Iyo, macam udah tadi, kan? Nan biaso, eh. Ibarat macam sekarang, ibarat kira-kira seperti biasanya, sama-sama mau itu, apa, orang-orang awam juga mandi bidang tu. Jadi, jangan menyerah aja. Iyo, istilah kok, bara apo ini yang saya kok, 3 menit, itu terserah deh. Ah, betul. Kalau kasih sayang lah dari 25. Iyo. Ah, japutan tu. Manjapuik 5 menit kecil ayah. Ah, dah kan lagi. Jadi, kau pulang bagi yang Nah, jaleh, 5 bulan bajapuik, itu barang tu ado. Ah, kok 5 meh, ado barang kok bantuak apo, beko ado barang. Kecil lah tadi, ya kan, ya, jangan keluar kami, dia tu kita bagi pipet dia orang. Iya. Tapi itu ya tadi. Itu saya minum. Ah, kalau keluar itu bayar. Iya. Itulah istilah, ya kan. Iyo. Abah tu belum kopi bisa lah kadangan, masuk lah kalampuan, namo yo, artinya kini ko piti 20 juta, istilah urang ijang namo itu. Iyo. Artinya nan ditambah jo amai 5 meh uang japutan. Uang japutan. Uang japutan namo yo. Iyo. Jadi, tentu itulah model dari kami dulu, Bro Udo. Ah, jadi lah, Pak. Ah, kini ko dek ambo urang dah, baco urang dek ambo urang padusi. Ah, nyo japutan ni baru kuat. Ini baru kuat tu kan nyo bantuak ambo tu dah. Dak ambo baku tu kan. Ah, tu nyo tasabuik lo bantuak. bantuak apo? Cincin atau bantuak kaluang? Bantuak kaluang ko, bantuak rantai ko. Tu dia. Nyo di sinan tu. Kini ko basambuik tu bisa, di sinan nak manyabuik lo, Lek. Inyo manyabuik biasonyo tu tibo nyo gulai ko, mah. Iyo, tibo jo gulai tu kini lah putuih, bisuak tibo jo gulai. Ado nan barang nan limo ameh, bantuak iko. Bantuak lah. Kan lah jaleh lo kami, beko nan kami nan padusi ko, nyo nan laki-laki ko, buek ko kami manantuan. Yo itulah, Mak. Jadi lah, Mak, kok istilahnyo, kok bisiak lah kadangan, suak lah kadangan, namonyo. Yo. Jadi, sado nan tasabuik tadi ko, istilahnyo ko tarimo siko dek kami siko ni kan. Iyo. Arti bana mo, uang ilang 25 juta, tambah galang limo ameh. Uang japuik. Sabantuak galang. Sabantuak galang limo ameh untuak manjapuik. Jadi baru dek kami siko ko, yo, jangan tunggu aja. Ibarat apo, Mak, eh? Kalau nak cukuik tapak tangan, dia minggu tampuangan, Mak. Betul. Iyo. Iyo. Nah, yo, nah, kalau itu, itulah, Bro Do. Karena kini ko, ibarat kapa, tantulah sampai tibo di pulau namo, eh. Iyo. Tantu bagi kita tadi, karano lah samo kito dangan, namo, eh. Tantu ibaratnyo kini ko, kalau ibarat batali, tantu ado diri. Iyo. Kok basapo bisa dijunjuang. Tantu kito batunang sanak kamanakan kito. Iyo. Iyo. Kaluarlah cincin. Iyo. Berarti yang Alah, mau tadi lah kopi dicoba lah, siko nak ada. Coba kopi kami. Alah, mau tadi ada lah, laki-laki lah. Iyo. Iyo. Langsung. Bah, kok tanya lah. Besok kan nampak. Iya. Ini nampak. Nampak gini, ya? Nampak ini, Pak. Awak di bawah sekolah. Awak di London sekolah. Tolong, sekilang. Pasang lah dia jadi tension. Ayo. Omuek ko dah. Kalau niko penyakit omuek dia. Tapi kalau niko dah jelas bukan omuek. Hah? Jadi, saya soal kaki. Kau baca aku rumah ada apa tu, ada. Baca aku rumah ada kan? Bismillah. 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 Panam duduak ndak bisa, tagak ndak panjang. Tu lah, ya. Jadi, kau apa masalah ka mak kan? Tak muai, tak muai, kau anggap itu muai lo. Dah, betul dah? Betul, betul. Kau nak masuk dah, betul? Iyo, iyo. Kalau kaya tu, Cina. Siap. Kau siap, kau cincin. Tadi dah buat aku kau nak. Kau mamak je mamak. Mamak je mamak. Kau mamak je mamak, kau tu kan. Dengar. Kau tahu dulu kau? Indak, kecil dulu. Kecil dulu, kecil. Kecil, ya. Kecil dulu, salahnya kau, Pak. Ya. La ilaha illallah. Allah. Jadilah, Mak. Yo. Ko dek karano simbol lah bukan, Mak, eh? Yo. Tantu iyo, istilah isi daripado simbol tu, Mak. Yo. Dek karano janji lah baliak padang lah buntu, yo, namo, eh. Jadi, apo namonyo, tantu ado isinyo. Istilahnyo sia malompek, sia patah, sia mambuek, sia mambuek. Kan bantuak. Kalau seandainyo ado di pihak kami, beko nan apo namo, nan maungkai dulu di sinan, kan? Tantu kami bayia di sapanjang adaik mamak sinan. Bantuak dulu sabaliak, eh. Sampai, Mak? Sampai, Mak. Kemudian, kalau mudo lah, bagi samo hati, bagi juo samo mato. Iya. Arati bana kini ko, dek karano lah batuka cincin mamak samo mamak namo, eh. Iya. Bah, kini namonyo, ko dapek, malang tak dapek dipintak, mujua tak dapek digayia. Iya. Malang dek awak, mujua dek nyo. Lain dikandak Tuhan namonyo, eh. Iya. Salah sorang. Tantu awak bagi tadi namo e duduak sapati samulo baliak. Iya. Tapi kini ko namo e malang ka dek karano ulah. Iya. Lalu lah samo kini namo e kan, kok nan padusi nampak lo nan gagah dinyo. Iya. Kok nan laki nampak lo nan rancak dinyo. Iya. Iyo nah kini ko masuak angin lah namo e, ibarat kanai ambun e. Iya. Kami kito duduak lo baliak sapati samulo. Baru sanak kito sok ka mudo baliak. Oke, apo mudo? Iya, iya. Sampai ka pulau, sampai bana alun. Jadi, kito angkek ka balakang, Mak, yo? Oh, itu? Ndak bagitu doh. Kito suruah urang angkek ka balakang, Mak. Jadi, jadi, yo, yo, yo. Semuanya, Pak. Iya. Masalah alek ado, Mak. Iya, Mak. Ko lah, ibaratnyo, ayam kulik tabang ka cako, mabuka bararai tangah ari. Pandan mabit pagi cako lah tabang ka di patang ka ari. Iya. Artinya, ari alek, Mak. Iya. Yang cancang, tanggal 21 Agustus 2021. Hari ini dua hari, ya. Satu, dua, satu. Ya. Kalau tanggal hari satu, ya. Ya, ya. Satu, ya. Sampai, Mak? Lah. Jadi lah, Mak, bapo dah, Mak, mau supayo balayia sakali mangkuah kuro, duo ribu utang tabayia. Jadi mangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Dek karano kito kanakan kito lah saliang batuka cincin, namonyo tu lamo lambek iduik tu kan, ya. Baa ukua dek Amak mau, sidarek padang di ukua namonyo. Mau ado pajan-pajan dek Amak. Atau rencana lai namonyo, Mak, ya? Iyo. Tanggal 21 Agustus 2021. Iyo. Ndak model tu, Mak. Model mangabek nak sakali lagi, mancung lagi putih tu dah, Mak. Atau iyo dulu. Biaso, bro, bro. Nikahnyo, Pak, hari 7. Iyo, nikahnyo tu, Mak. Nikahnyo berarti hari Sabtu pagi tu, Pak. Oh, Sabtu pagi tu. Hari Sabtu pagi. Pagi. Siap nikah langsung acara. Manyalong setan, Pak. Mandi nan biaso, ya. Kalau nikah, kalau nikah. Makanya mau bikin polisi dulu. Bisa awak buat hari itu, bisa. Tadi baru datang. Itu nikah pun kan. Ya, Pak Ustaz itu. Ya.